โอเลกันหาเลเอมเอมไม่เลกันไงทักจักนี่จานลำปังอ่ะบีบีเอ็มทีพีบกบอลมันตุปาเตอินไฟต์นะจงจ้ากันให้อาอูขลายมุนอมเววันนับปะมูดานเตอาทิลเซียดานเตกันหันง่ายชะโดนนี่อ่ะไงทักจักมันตัววิ่งไปอ่ะให้วันนับปะฮีเว้นจูเอ้ยเราถกมึงมาตะกุลเองไม่ถูกแล้วหรอวะยี่นายเริ่มตบมาอะงั้นที่แกถอดตัวฟังเดิมไหมบังเลยฟังอะน้ำมาให้ยี่ดำชาได้ไงเอ็มดำเลยดำชาบ่หน้าเต้นอีหรอวะนายไหนมีหรอมอเฮ้ยกองโจอันนะกองอะเดี๋ยววะเองแกชนเดี๋ยวนี้อะฉันรู้นี่จังนะเดี๋ยวนี่ใช่เทลเฟมีส่วนหน้าขานไอเทลเลยเทลเฟลมอนังฮิจุยเฟล่าริงเดือดวินมินช่างเทน่ะอีตรงปงไอทางกันหนุ่มเตียโมมีแต่ประการวันทับปัจจุบันปุ้ยทิ้งแง่ไหมค่ะอากงตักเรียงไหมอีตรงปงริงช้าอันเตียส่วนวันชวนอีที่สวยหิ่งไอทางหนุ่มมันตีเรียงไหมอ่ะทุกินะบอกบอลมันตุป้าในกันเองโกมะนี่จานลำปางานินตีบัวจุนช้าเตียสวยโมคิดแต่อีปู่เตน่ะทีวีเอ็นนี่โมโอ้ทีวีเอ็นนั่นเองคุยเงี้ยน่ะแต่เราเปลี่ยนเงี้ยอีกัลเวลมีอ่ะกัลเวลโออันนี้แล้วที่บุเล่ข้าอยู่อมเวมโอ้ยอันนี้ข้ากับอมอันไหนอมบ้างอันนี้ที่บุเล่จันดานข้าอีหันข้าเชียร์เกมโอ้ไม่เจลบังกันนั่นเลยไหมไม่เจลบังกันอ่ะคนไหนตั้งเงินที่บุเล่อ่ะก็อันนี้นะกูเต้เนี่ยทีวีออนไลน์มั่วส่วนไม่เจลกันเอาข้าไม่เจลอัลเดตุมามั่วปกติอาเรียค่ะอันนั้นก็จุดที่น่าขนาดเต้ไม่จัดเต้งาเพกมันตุป้าข้าดีลาเตียอสวยดันชวนงาเพกมันตุป้าจู่เฮต้าเฮียนอมาเหลาเกาทางเออดีลตุป้าจู่เนี่ยคิดตาเวกทิลเทงโอ้เฮต้าครับคิดตาเวกคันทิลคาเทงอัตโรชวนดังจู่อันนี้บุยแล้วตักชวนยินเฮต้าอีดาเฮนิอมได้เชียมอเออคิดตอมเวียงนะสวยสีเจ้าขันเลยเอออันนี้เลยมือเอ็มอันนี้ส่วนไรเต้ไอ้มือลงโอ้โหเทียร์ตุรินขาขาลามเอ้ยอ่ะขาเทียร์ละจานะครับเออเทียร์ตุรินกันบัวอันนี้ชั่วโมงเลยส่วนอันที่เนี่ยอันนี้ที่บัวที่ข้าอิริยาถ่ายดันเต้และทิ้งเทนดันเต้ข้าไม่ต้องฟิลเตียขันเอาข้าไม่จัดอันดีละขันเอาแอปเปิลว่าโมขนาดพอสวยคำแม่จัลพออินจุดที่น่าประกาศอินเพ็กเตอร์เรามีอัตยามอส่วนอามาครับบอยกับอาเบงอ่ะอาดังเรียกเนี่ยพาสุสวยเจ๋งเลยอีหันเติลเบสีโลตรอบอกบัวบ้านทุกป้าขันบินเอ็นเริงอ่ะเองมาสวยเราโง่เราก็ตัดทีเจ้าอีมุมีเรามีในส่วนไรครับไม่รู้ขนาดกว่าคัลอาว่าบัวทักทีนเว่บอกบ้านทุกป้าขันคัลอ๋อเออบอกว่ามันตุ๊บ้าชวนรอนกบุบีอ๋ออันนี้ชวนว่าชวนรอนกบโมอ๋ออามาคาลาเมื่อกามาแบ่งส่วนเตียโมแบ่งไงมีอะไรไม่จันดูชวนอาหารห้าวโมเอออาหารปุ๋ยแบบบอกว่ามันตุ๊บ้าชูหัวไอเส้นเรียวมาอย่าชวนนางช่วยหันกันเวทตลอดว่าอันนี้ชวนติดช่วยเสริมงดตาให้ตั้งอินอันนี้ชั่วโมงเลยก็ชูทีวีอันตรงคาลได้ตลอดเลยกันเต้นน่ะคาเรียกเต้นน่ะเออมีดังอินเรียกเต้นโมมิสเตอร์เต้นอาคารเออกันฮีกันอินฮีเซฟบ็อกเซียโมอ๋อช่วงนั้นมันนี่น่ะคาเรียกเอ็งที่ก็จะยิงเรียริตัวเอ็มอ๋อเรียกตัวอ๋อนี่ทุ่มไล่เออนี่ทุ่มแบบชาวโมนันเนี่ยอันนี้ตักชูมิสเตอร์เต้นคันทีวีไม่มีอ๋อเนี่ยอันไหนทาร์ติได้มีเออคริสโกอันไหนยังเออเลสโลยสีจูนินอาวารุปุยเวมิสเตอร์เดชูตรออันนู้นข้าไตมาเรียวะอันนู้นอะไรเนี่ยอ่ะเออมาส่วนโตตีนุ่ยมิสเตอร์เดชูน้องมาส่วนโตนี่จูอาทับนัสจูเออลงในรถเช่ข้าอันนี้ข้าลงเอ็นกอลตูข้าเนี่ยอาเฟลเรียวะโมชวนอีน่าเตินที่บัวจูอันนี้เลยอีป้าเต้ปอนฮันเตลโชว์เวอีป้าปอนอาฮาวตรงกันนี่ข้าชวนอินอาฮาวเวนิโอมีสวยบกบุญมันตุปาข้าเนี่ยนั่งมาจากเห็นทุ่งไอ้นั่นตักหันไงข้าก็หันเสียตัวอมกันริ่งมาเสียอารมณ์เลี้ยมเล่ยจวงโหลจุนี่ให้
à buổi khác cuốn có chuyện lẽ mẹ rồi nó hành rõ tuổi bẹp bọ khi thiềm hát chuyện lẽ nuôi giấc tàu mẹ ha thì lúc đó ăn lẽ mù về với ăn chắc hành ăn rồi sôi sì à tin hết tiếng cái thiên cái rồi la ya à siêu về là à chế về là hiện nay hay nấu bằng té ăn nấu té rồi té camera rồi lăn về chắc đâu rồi thì đâu yết yết chuyện à chú chú nên luôn luôn là bèn đâu khóc mấy chuyện à in com tuổi hát đâu khóc mấy à mun mai là zero suy là wa studio thế hành này á hành chụp bui á mun là ven vong á ulu tắc bay hành tì bui á tham uang tắc bay hành soi chắc chắc bay ra công trình á mà xe chụp tiền chú gần này xe là zero là wa chú vàng chú hết tiền hen mun đâm đầu tắc tắc á cái thằng in com chú này á cái in com lại âm mưu tắc gần chuyện đó lại gần tì tì lại tắc tắc bao hiện á tì tì thấy thấy chuyện là wa thấy tốt chú cái thằng chùa về á chú tiền chú ăn cái gì cũng không xảy ra ngắm mồ, thì tôi tập làm một vấn đề khác ngay về à, tí tí mới mày bốc ha, chú, ít ba bốc chú lâu hơn chỗ à, lâu hơn cấm thì khát về tất chỗ là xoay bọc bột bắn tụt ba chỗ nên, chú thiếu tập bao chú à thằng rèn em, thằng rèn ngắm mồ, à hàng cái là bơi ba chú, anh tí cái hàng tí, à ha wa, bơ cam mà hết tiền, chỉ số ở đây à bay, ngập hết bắn tụt ba khát chả bao mì. Chấp không? Ờ. Ê, khai à, chấp nó sai em. Chấp nó sai. Chấp nó sai mô. À, phải vui khác về. Ngã tiền nạp yêu gì, chứ tiền chấp vắc mô à. Nà hàng chú bèn xuân. Nà hàng chú à? À, thì ạc à, mời gặp. Khi tại ịp bú tên làng việc thì là mô. Chú chú, ịp bú tên là mì, chú anh lâu bèn khép mấy xe mô. Chú nó chập tật hùng hùng mày à? À phải vui khác về. Chú tiề à, làng văn cũng bắt chập tật hùng hùng, chú nó tiếc ghê. Làng quốc chú nó văn chồng về đây đang nấu. À, khăn lắm. Anh mà nên anh cho dân vui khác. Ú bà bè rin yếm mô. Ú bà bố anh giả lô. Anh giả lô à? Ê. Bởi cả chú, à bà bố anh khỏi à. Mình mà bà bố. Ê, phải rạp khác về. Khi lại ổng tất chú, chú nông nia là khối sản xuất lo, cái tiếng chú tiếng ngay tìm mấy hay là năm mà đi nông nia đi tổ xuất à, pa cái trang ông tuổi nia, khi lại mình khuôn phần thì khăn nông ông về mấy mấy cái chú cái tiếng ngay chú tiếng à, à khối xuất chân đến chân đi ra. Panau papa nia khác nhau. Ừ, panau papa thì lệ ha là chú, panau phát tiền là nia chú, nông nia chú, à pa u phát tiền nia, cú mà bôi u pa, đi nông nia bôi đi tổ xuất à. Mi bôi giặc lo lo. Anh bôi thì sẽ bôi chú. Anh này đâu chút ra, anh bảo chú khá tiền là hay là năng ni lâu mà sao tội nhiệm mô thì hồi sinh tụi nó đôi dọc chân khá phụ nó à chú bạn chú nên ông mà sao tội nhiệm ủ bà bè nhiệm ý thú bốt ôi tụi nó nhiệm ôi lâu nhiệm chú nên khá tiền là ý nên ra bè thịt mấy mấy dịch chú nên át thả năng tự rô chú bạn chú anh bố anh bố anh chú hắn tên về chú lao viêu mấy nhiệm mô anh lao hoàng chú cái à anh ấy à anh mua anh ấy à anh mua chú được ngót chú mò ta phải bùi khác về ít phu chú ăn thua nhiều boxing đi mày anh mì anh vẫn cứ thua tăng chú ít phu khác bò anh nghe thua nó sẵn gì à bắt đầu cái anh thua nó sẵn à bữa sau bữa bên ngay rồi anh mà kha anh mà cho chú anh ấy chắc nè mà đi bữa nào suy á hay anh xe đâu mì, yom bui thấy bị cả anh đi học gì cái tiếc, xe chỗ nào lại khác quan sát đủ lâu, à thế phụ huynh lại giữ thì ngay bây mỗi mềm mềm mò, thế mình sinh tới con là cái này nó xem mày ăn cái gì cái tiếc, cả hao rồi bao tiếc, ít đuôi đâu biết chủ đặc lâu ngay à, hay yom như thế nào thấy yom bui xe, cái tiếc, à anh bán đi đâu, nã thục à, anh nhìn lọ thì nó sâu đi nè, à bác chú anh à mà lắc tăng lộ, tới bao thì về thôi mò, chú tiếc à. Đuôi bị viết của nó lằng chuông rồi à, anh mai rồi chú. Bây giờ tôi áp peng ngay rồi, anh mày đi. Bây giờ tôi peng ngay rồi. Ít buồn cái ngay rồi mà, à, ý nó là cái chuyện xiêm thật viết chú ngay về đi, yên khó sạc không hiểu, à địch rồi mà, thì, nu lại ba tiền ba tiền con nó con hòa châu huyền đi, anh tì tù anh tì mắc bỏ huyền tì lầu nó xa viết này là ngà, làm bộ đang vang nào cả tiền này hay, nó bui đầy hơn là chú anh. Phải đấy hôm nào cho anh con đang bớt thiêm viêu ngoài rồi trò ít ngày tuột thì đang khoan đấy kha à ngày thôi ngày tuột thì mò à anh đi lệ nó quý thế này tung hai tuổi em
tôi là sơn được với căn này rồi này được không à em tính cái này chúng đều căn lọ thầy xuân coi sao căn đặt thầy xuân căn này bên cả thế con tôi này em ai này rồi này được không một bộ món thứ ba xuân này với cái gì cái gì này được không thêm ạ cái đó xem được à xem bắt đầu ai chứ nó bùi này đâu là khăn bồi sạc không khăn ai mò một bộ món thứ ba xuân này với cả xuân mà sẽ bồi sạc khăn là chuộc dễ làm tiền mà nếu mình đặt bộ mình thì là mà lấy giật khăn mò à lâu cao đấy đã thấy lâu ờ tôi đặt bộ xem giá chế giá chỉ cần để tôi thì riêng hàng miễn phí là mua âm mạ do phim một bộ món thứ ba khăn này miễn phí là à đã thấy lâu cái là lẻ tốt tia mang dễ lắm mà bảo chơi cái này á khách tiền ở bên phía là passbook này hẳn cần có khăn đúng biết tiếng mềm mềm đi à kinh lắm á sẽ có ít tiền nữa khách đặt làm gì nữa mua cho nó vay thuốc gì nữa hay tôi là hiện sấy tôi riêng là cái bộ này là cái mua à sấy report tôi có gọi khách khách ra không lẻ view tôi bây giờ mình sâu gì cả cái thời gian này chứ mình sâu tận san ít là lúc phải để đón tiền số ta feel về cả cái đó tiền mình sâu gì cả sa vậy để đón tiền mà ni pun ui lu tiền vậy nhiều mà mò mình còn suy ra hay bọc bom ăn tụt bao lâu cái là ui lu gần khéo tiền ran tiền mà sẽ khi mình dàn khi in khom dàn tiền lâu nia cái in khom bang chia khi mình còn suy ra nia cái cái phải bị tiền chuộc là wa à khi tiền ngân hàng suy giảm khi chuẩn buộc tiền là wa amai rồi chú à sai lại về kha video với xem sao được ta kinh tế mình nó khỉ về chỗ khan gì rồi cả chú tiền cho nên với là bộ sa chú phải lệ nghe đó là như nó mà in đâu chú em tin tặc phát tài lệ mua bùi lệ bia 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 bằng bọc san mà đó là nè anh yang rồi rồi chụp mấy á ê khai ê rồi lăng heo mày hey mít chơi soi chú có ai nói gì ta cả bộ bộ này biếng nó ăn rồi lằng héo mà khai khôi cả là bà sa rồi à cái gì à nô la kha giá bé à nô la kha giá bé à khai mất thằng đốn về khôi làm nô la về mít sâu à à phan nô lại đốn về chú làm tin cái gì chú mang lao đây mì mang tua lấy đấy cái gì này à khai khai cái đi spicy thấu anh này đẹp mày kha thế tôi chưa nấu tiêu đấy cái đi spicy kha sao cái này à tôi kha à xíu à tôi phải giáo hay ít tôi phải tiêu la là tiêu là trong tôi phải để cho camera face dan thiểm tôi có tí kha ít tôi phải tiêu tôi lại tôi kêu tiêu tôi giờ mày sai tôi số ta cao tôi nên cho con lâu tia hay vạn thập bạc lâu khổ mà ni sao là khăn vạn thập bạc ít điện xuống là khăn ông về đấy ngang khăn để xuôi xia alo ông lên đây thì để ít nào ông đưa rồi ít nào ông đây à mà ngắt tiếng nghe ông về đây cái mình muốn cái mình chuyển lộc chuyển bôi tí xia cái ông diệt chiến liệu thì anh em cho nên in xuống chân chân ngay ông đưa còn ngay thản sự tiền ra cái lại alo ông lên đây cái lầu khoa lầu gì à anh bôi tí xe hết thằng biết đầu tay hay không biết đầu tay ít rồi lằng về thằng lúc mày có tệ thằng hiện lúc không thay tệ lúc đinh thay tệ ở thì khăn ôle khá hay mai có phải vắng mày nào chú đi ra là chỗ đi ôm về em ôm về mô anh đi xuống là chỗ muốn ôm em cái chiếc mô rinh đều thách hẳn trông là mô em tin nghe nên tìm bùa đàn nạp anh mân tục quan em mì dìl phần là đi là ôm lâu á thì là hết đến anh xô à bà nào khá thêm mà lâu bê ra bên xô chè nà lâu xô ra chú anh In swan, so in lo napeng man tu pa ka lo ne aro ri ka napeng man tu pa ka cha pa lo ka li ja na ma ama ha ama in la ko khai hey email po cho tao khop maya idam lo kha idam lo thun zum tamia lo mi khua ka sik sun zum tamia lo mi ai sing ai are hal ma ka mo khai in immunity hi a thariau big me ge ni chu ti hian ngan khua la sik char char ni tin mai
nang yu in na lei thei do chun de ber me tro trong thu chela wa bien ote kha ar sai kha a tha lo kan tia an ron soi da sa khop me ya chanel lama po khan mo typhoid ar sai kha ma se nang kha su i typhoid ni khan in ar sa kha in a chau mai kha ka rein le ya pui sai don khan in tro chu ri khuo po chu sik chun zom ta lem chuang si lawa idam ve zel me ya ti hian niem o o ti tu lu de bu khung khut lo khan mo e chade wa min chan dan kha ka zir ti ra sa to che ya zil lo fa aga om lo tur o zil fa aga om tur zir ti ro dong aga om tur lu ta bu khung khut dongot te kha tian khan ti lo tur nia min zo ka min chan min zo chuan o tia ai tia soi tu rom chuan soi na chang kha khriet tur chu chu ka din mu le huna kha tiang khre lawa yom le ani chuan in ka din mu zui reng to lo mai thaini khriem mising zirtir na ngai pai mo lo le zilina om jenei lo bul tal tal kha katam ka tiang kha chak lo ka pe lo chuan e thil pek te poi dong do na hei thade win om la ka duwa nung chang mo hi zir tur ni in zir lo ha tianga video in lalin lala in nunin ma son lo cholam jiam lo engma chuan chuan a kha tiang tilang tilang tu ni po kha ka du lo wo nia a lo bang khop mai a engai ni khuwa ta ro sik to lo wa dam bo kha chule a jela tro a tha a jel tu ne kha ka a zo thak tu ro dam pon o dam bo kha a zo lo chuan khuwa sik le pal thei mo chuan chuan a zo thak pham kha tha tin cho te po i thak tu ro nia nambo khan thisen te po hebe do na iwan nai khop mai arsa hlo man tia i arsa e chuan in typhoid arsa e chuan hlo mu tu khoda sik zol duan te ma se nang chu chu tia ni lawin e khwa po sik bel mi lawa i dam mak mai a tha khop mai lawu me e chuan in nang ma thil pek on ta tu che hi mania kha ni na kalau kala e kan chia chu tak te kha an ni ya khata kan in tek zo lo kha an ya pari mar khobung ti le zon te a tin ya zon te kha khui venge ni ko kan en le lo o kha kha khami kan min pek zon lo kha tun tu ma hian in kan in pele anga i tan po inu ta koi pek mo in chung kura in kha thun du duk lo dan te e khariang khan poi mo ve a hlo o he ta hian zon te a chinga veng le pari mar kho bungina an pek che kan la sem zo lo hi tu da hian in kan sem le che nga zo ti an chon thil pek te po hi i don ve de zo zo kho thai nan a ma da pok an la niang chu san chu ki lai in chu ga in sa thung tuk lo wai om thai nan mo chu chu thai hi an ai o in ti hian kan lan le che o ka lo me in che bayang le o chuan an ti par te khomo oh pakhat tro a tha e ole a tha e to ke ti chuan in mo voina tukina kalau kala ilo om lowa khuya gen kal so da ma te kan zong a ma tu kan zong a tu nen nge anu nen e a va in pa tai ma ve i va fel ve in za gen khor e khop chi kan khor a e khop chi a a hlai mi kal na la lo khoi lai he ta ma ba ka ya e rogel ba so om pe ni mo mak tu ai e a tha e inu thu tai o ya ti khan in inu thu oi chuan in in chu wa po khatia nga paisa te don ni don de thei box si chuan in chang kai ve don thowa inu le paten thil dang paisa mu nan nei ri lowa in sak an buaya eng mai lo na po an nei thei lowa in an sa de ngot ngot mai ani ya chutian chuan in nangina khatia nga chomhe mante ilo tumbe zo zo thei ka chuan mo an tan po tha o in chung ko ta tha ve ka ni khami kha kanan pu the nan che ron zong ngat ngat le che ni ya bo bol man tu pa bu la khan ji nga ka khila ina lo kal ti ro ka ti ya eng ma khilo che ni mo ma asil tho a ya asil tho mo chu ngat ti lo kal si lo kan ka lo voi khat voi khat kan ka la ka ti da mo bo bol man tu pa nen voi da mo ko om lo bi oi mang mam lo a voi ni kan ka office ai kan la te a ka han ka la mo office a khanin ani tak chu nia ai a tha e ni he tai dam te ni to kalo office local mai kan in va kan dia local ve zo zo thosia bu bu man tu pa hi mo
ilolang ve thin tho se cha ka chuin chu ban chun ina ka ti khan ina kher khana ni chu lo ka lo om lo ka lo om lo tlang pui do na chu na chuan in chu ba so ki lai khan local thin tho se bo bo man tu pa po khati ang khan in thuak kha man thin du ro che em chu da na zong chuan local kher ka chun lo local ro ti lo chuan mo che em bo bo man tu pa o acha local ro ka ti kha chuan in ina ka lo om lo ni chuan fisa local poka poilo mo wa se ana zong chuan mi lo zon lo tur fisa kan o ka ka siet tur ka tien te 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 ka thil poi mo ni mo a tra e chuan ange kan ti leang next a ni kan ti ang klem ni klem chan ngai chong rin deu ngai eng po ni se chong kha zoi ni tu kha chona bu thak o aw le alo o men po ni se tun tun tan chuan du to kang o kha thil pek te donga inu ta chui penga i pa tan an so me tu te ka dei don ni o bye bye aw le o bu bu man tu pa kan ti lang vele sok nge kan ti top to nangin aron lang le zuk mai ne chu hey alo man mo riang me di kha chi da khan kha sai tu ra kal bu mo kan ti kha an ron lu le lol mai chu lo ni sia tu tian chu bazar a te po thil ten wa phur kul le ni o ma ti khanin kha nula point paisa te lo pe boka tu tian chuan thil phur mana biang ute cheng som ni ka pe te tia a chu zo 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 kan zo to lo ga a man mo to wa chu bangin kan delay rei ngam to lo wa sai tu ra chua tu ma rivut vut to ma ya dar thuma sai tu ra tia dar thum chu lo pe la sa dai to tu na hen dar li le chan ve a ri dai don to wa chu tian chu ni ma se khuwa te la yang ang renga han ni pui lai ni bangin sai na hun chu alain hong tu ra kan nga ya ei man lo lao le me hei o ikal do dan io ikal do na chuan kai moi buka so ta sai na po mu du mon tv ya bang se tro tv ya bang sa pu khai hong em mang a bol to mi bol cha tu ta ken sa fa ro i sai report kha kan ngai thale du do na so lai ai pe um dan te chuan bo ne sian lo tu ro in sul te mi dang te ne na in ti boi te kha theng lo se tro pa gai de win bobo man tu pa chu milaron ya felo tuk bulo ampo anti thainan thada win polite da win moi takit am turania ha hetia dikha war tu ro chalo tik kha moi don ole bye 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 bye